Alum bơni abih bang ƀing met wa, ană tring, plơi pla khăp ƀing gơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi yet lê mơguah anai, jing 6 mông. Anŭn mơguah anai mơi tơm ƀiă mơnit mông kiăng mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng hăng tơlơi thâo krăn, abih bang pă ta nao pă ta dŏ. Ta anăm yua hăng tơlơi hil nač, ta anăm yua hăng tơlơi kơsung kơtang ƀu pran jua kơ ta pô ôh. Yua anŭn rơnŭk anai kơ ƀuh lŏm ta djăp phung djuai ană ƀôn sang ta. Ƀu thâo pơdơi ôh kơ tơlơi hil. Ƀu thâo kơdŭn hĭ ôh kơ tơlơi pơđĭ pô. Yua anŭn tơlơi hơdip ta pô ta ƀu lăng hăng arăng. Tơdah ta mơ̆ lĕ kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi sat tăm tañ yơh ta lăng tui. Pơ tơlơi hiam ta ƀu lăng ôh. Ih lăng yơh tơlơi hơdip mơnuih ană ƀôn sang ta pô, dăng ta pô, dăng plơi pla ta pô kơ kaĭ mơ̆. Met wa. Ih kơsem lăng pơñen. Anai ih ngă hiam hơbâo wơ̆t, hơbâo, hơbâo wơ̆t ngă hiam, ƀu hmâo pô hlơi bơni ôh. Samơ̆ ih ngă mă tơlơi sat ih anŭn, 1 mơnit đôč, ană ƀôn sang lăng ih. 10 thŭn, 20 thŭn tăm yơh. Ñu dŏ lăng ih sat anŭn. Yua hơget tui anŭn, tơlơi kơnuih ană ƀôn sang ta. Ñu mă tui anŭn yơh, ñu ƀu thâo pơrơnôm ôh jing mơ̆ng hlâo adih. Tơlơi anai kâo pơtă, abih bang bruă brơi ta thâo. Tơdah pran jua ta hmâo pran jua ta anŭn lĕ, abih bang ta khŏm pơdơi. Ta pơdơi kah ta thâo jing bruă ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng ta thâo pơdơi hơget, ta thâo pơdơi ta hmâo tơlơi gum gôp, hmâo gum gôp hơget ta thâo pơlir. Hmâo pơlir hơget ñu hmâo sang. Hmâo sang hơget ñu hmâo pô mă bruă. Kiăng hmâo pô mă bruă hơget dơ̆ng ta hmâo khua yơh. Ƀu hmâo tlih ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mơi ƀuh lu kơ ană ƀôn sang ta, mơi dŏ lăng mơ̆, mơi dŏ mơ̆ anai, čar Thái Lan anai, mơi dŏ kơdŏp anai, mơi dŏ čang čai. Mơi dŏ rup dah tơlơi pơhing krăp hrơi mông. Kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Arăng hiư̆m arăng. Ƀu djơ̆ ta bơni kơ Yuan ôh ayŏng adơi. Yuan ñu nao pơ Mi, ñu hrăm tơlơi Mi mơ̆. Pơ ta pô, ta nao pơ Mi, ta hrăm Mi mơ̆. Yuan thuê sang Mi, ta thuê sang Mi mơ̆. Yua hiư̆m pă Yuan ñu ƀuh kơ bruă ngă. Ta hiư̆m pă ta ƀu ƀuh. Ih ƀuh Yuan ñu kiăng mơ̆ ñu dŏ tơpul, Yuan ñu ƀu kiăng dŏ tơpul ôh met wa. Samơ̆ ñu hmâo dŏ tơpul ôh, sa ñu lĕ mơ̆ hmâo tơlơi gum gôp ñu dih. Ta či ƀơi tơlơi gum gôp. Ta mơ̆ng rơnŭk hlâo ơi yă đưm đă hlâo dih, ta hmâo phŭn akha ta, ta hmâo sem gru ta pô mơ̆. Anŭn kâo dŏ pơñen, rĭm tit mông, ayŏng adơi ta. Ih ƀuh Yuan, thông tin báo chí. Mơ̆ng nao anai hiư̆m pă, hmâo tơpul ñu krăp. Ñu tŭ drông, mơ̆ng anih sân bay, kiăng piam tui ñu tiểu bang. Slot, ƀôdah Raleigh, ƀôdah Green, ƀôdah lu tiểu bang kŏn. Ñu nao tăm hiư̆m pă, dah Canada dih. Nao tăm hao ană ƀôn sang klâo pă čô tơ mơ̆ ñu tui djă sem gru ñu pơdah sem gru. Hơget ñu pơdah. Sem gru anai yơh, pơkơjăp pran jua kơ ană ƀôn sang. Ƀu yơh. Ană ƀôn sang ƀing phrâo sơdai hơnai ñu thâo bruă kơđi čar ôh, samơ̆ ñu ƀuh sem gru anai ôh, ñu lĕ ta jing hmâo phŭn lĕ. Anŭn met wa. Anai ta hmâo ôh, ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng nao tăp năng nao ƀu hmâo pô hlơi nao tŭ drông. Tơdah nao tŭ drông lĕ huĭ sua mơnuih. Tơlơi pơhiăp ih ƀuh yơh. Thậm chí ană pô tơ mơ̆, ayŏng adơi pô tơ mơ̆, kăn nao drông lĕ, lĕ dah nao kăn nao tŭ kơ arăng lĕ pơsua mơnuih. Sua hlơi tăp sua. Dah bruă lĕ thâo kơ thâo, lĕ ƀu kiăng lĕ ƀu kiăng kơ. Anăm hiăp ôh tui anŭn met wa. Ta hơdip ta či hơdip dơ̆ng. Yuan pơhiăp Yuan anai hiư̆m pă gần đất xa trời lĕ. Ta anai ƀiă mŭt pơ lŏn lĕ lah. Asar ta anai, bơngăt ta đôč ta nao pơ ini. Samơ̆ hiư̆m pă anai tơlơi pơmĭn ta lĕ dŏ tơgơ̆n, huĭ pơsua mơnuih, hlơi pơsua kơ ta. Djơ̆ mơ̆ Yuan anai pơsua ta. Djơ̆ mơ̆ Yuan, ƀuh ta tơbiă mơ̆ng čar Thái Lan, ƀôdah mơ̆ng Campuchia. Nao pơ čar Mi dih Yuan anai čơkă anai djă hla kơ ñu anai jrao kơ ta hmâo mơ̆ hmâo. Yuan anai djă hla kơ anai pơdah anai pơyơr anai tŭ jum ană ƀôn sang ñu pô. Anŭn Yuan. Mơ̆ng ƀuh ană ƀôn sang ñu tăm hiư̆m pă. Ñu pơyơr hla kơ tăm ñu quay video đăng để thế giới anai thâo. Anŭn. Arăng mă bruă anŭn. Khă dah tổ chức arăng anet tơ mơ̆. Tổ chức Yuan ñu thua tơ mơ̆, sa ñu dŏ ngă anŭn dŏ hing ang ană ƀôn sang ñu mơ̆. Pơ ta lĕ pô phŭn lĕ, pô lŏn lĕ ta. Rĭm ƀing nao ƀơi tơlơi tơnap tap đuaĭ truh pơ Mi tơ ƀu hmâo ôh, ƀŏk hla kơ djă anai čŭp rup hăng kăn đang đĭ kăn ƀuh lĕ. Yua hơget? Yua mơ̆ huĭ tơlơi soh tơlơi phiăn Mi. Pơ anŭn ur krao tui mă ta djă siam gru. Sang jơnum hmâo mơ̆ ih črăp siam gru ih pô. Yua hơget ană ƀôn sang anai nao dŏ pơ plơi kơnap lĕ mơ̆ng Thái Lan ƀôdah Campuchia nao pơ Mi tơ ƀu hmâo pô hlơi ôh. Djă hla kơ ñu anai pơdơ̆ng tơčŭp rup anai anai hing ang kơ ană ƀôn sang ƀu ƀuh. Yua hơget lĕ? Anŭn tơlơi anai brơi đặt câu hỏi từng rĭm tơpul mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t Canada. Kơ mơi kiăng ƀu lĕ ôh, yua ta lĕ mă bruă ƀu thâo gum gôp. Mơ̆ hmâo lĕ anŭn. Đa lĕ ôh, kâo ƀu thâo bruă đĭ čar. Pơ tơlơi đaŏ ih thâo, pơ tơlơi đaŏ ih sang jơnum ih mŭ ih khŏm hmâo kyâo, siam gru ih pô mơ̆ yơh, sang jơnum anai yơh. Hmâo. Anŭn yơh khẩu hiệu ta, ană ƀôn sang ta thâo hing ang ta ƀôn sang jing pô thâo krŭ. Ƀu djơ̆ ñu nao krŭ ih hmâo prăk ih dŏ krŭ hmâo, ih kơnơ̆ng ih nao pơdah, ih nao bưp ayŏng adơi ta lĕ hmâo siam gru anai yơh. Đại diện với người Mông Tơña Đêga ta pô. Anŭn anai mơi dŏ ră anai, mơi dŏ anih Thái Lan anai, grăp hrơi mông mơi kơsem lăng Yuan pia anai kơ bruă ană ƀôn sang čri pê ta hăng Yuan ñu pha rian tăm yơh. Yuan anăm lĕ ôh, Yuan hmâo rơnŭm, Yuan hmâo tơlơi pơrơnŭm ôh mĕt wa. Samơ̆ Yuan ñu anŭn, ñu hmâo tơlơi pơrơnŭm ôh, samơ̆ lĕ tơlơi gum gôp, lĕ gum gôp ñu. Ñu pơhil hăng ngai anŭn bình thường kơ. Tui ta, tui kâo hăng ih pih păng mĕt wa ing dŏ ƀôn sang, kâo thâo kâo thâo ƀing ih hil kơ kâo pơhiăp lu. Tăm đĭ kơ tăp năng ƀing ih ñik kơ mơi. Yua hiăp lu ƀuah tơlơi soh, pô dih pô dih. Samơ̆ hiư̆m pă, mơi djă mơ̆ pran jua, mơi lui, mơi hil, hmâo, mơi hiăp ƀơi anŭn lui ƀơi anŭn, mơi hiăp anŭn lĕ ƀu yua, mơi hiăp kơ ană ƀôn sang ta pô. Ƀu djơ̆ mơi hiăp kiăng pơdjai ană tring ôh. Mơi pơhiăp lĕ mơ̆ng hlâo đưm đă hlâo tơpul, Jrai New Free lĕ kiăng gum gôp pih păng krông djuai ană ƀôn sang. Ta anăm yua kơ pran jua hlơr tơ đưm ôh. Sui thun jun blan laih. Anŭn anai ta ƀu lăng ôh tơlơi hơdip kơ arăng, Yuan hiư̆m ñu pơkơdơ̆ng ñu. Ta hiư̆m ta pơkơdơ̆ng ta. Yuan nao pơ Mi, ta nao pơ Mi mơ̆n. Yuan thuê sang Mi, ta thuê sang Mi mơ̆n. Yua hơget lĕ? Ta hmâo tơlơi anai. Tăp năng tơña tŏng sô̆ ană ƀôn sang ta dŏ pơ Thái Lan kăn thâo lơi. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng djai brŭ kơ ană plơi pla ta, lŏn čar tơpơngư ta kăn thâo. Hiư̆m pă lĕ? Samơ̆ tơdah ta hiăp rơwe kơ tơlơi krŭ yơh. Mơi thâo mĕt wa, ƀu djơ̆ mơi thâo mơi ƀuh. Ƀing pơ Mi tơ lu thâo khăp kơ lŏn čar, samơ̆ gơ̆ čơrơpiăt ƀu thâo. Yua kơ ƀu hmâo pia kŏ kơ jing. Ƀing pia kŏ anai hiư̆m pă, tŭ tơkưn kơ Mi. Ƀing pia kŏ anai hiư̆m pă ñu kiăng Mi lĕ pơ gih čơ̆ gih nao wĕ hĕ, djă siam gru kơ anai wĕ. Kiăng kơ Mi rê wĕ, mơi pơkra pơ gih. Ta tŭ ĕp arăng lah, ană tring, mĕt wa. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng krang đuaĭ đač ôh. Mơi dŏ pơ Thái, mơi tui ĕp UN. Ta ngă bruă kơđi čar kŏm tui ĕp, tơpul mă bruă. Pô ƀơi thâo djru ƀôn sang ta. Ta khŏm hmâo gum gôp ta pô kah hlâo ta tui ĕp arăng. Tơdah mơ̆ng tơpul ta ka hmâo gum gôp ih ƀu dưi hiăp hăng arăng ôh. Yua dah ta hiăp hăng arăng tăm bruă ta kiăng kơđi čar, ƀôdah ta kiăng sang jơnum, ƀôdah kah ta kiăng sang anŏ, ta khŏm tơña sang anŏ ta. Ƀôdah ih kiăng thuê sang arăng tơña, arăng tơña ih tŭm čô sang anŏ ih. Anŭn kơ arăng brơi ih thuê sang. Anŭn yơh. Pơ tơdah ih kiăng nao mŭt pul kơ hội arăng tơña kơ bruă mă bruă pơdah tơlơi soh Yuan arăng tơña ih ƀôn sang ih tŭm čô. Tŭm pô kơ mơnuih dŏ pơ Mi anai. Pơ Việt Nam tŭm čô arăng ngă sat arăng tơña anŭn kah. Ih khŏm hmâo hră bằng chứng anŭn hŏn hơi Yuan lĕ. Ih nao pơdah arăng, ih dưi hiăp arăng. Anai čô dŏ pơ ngŏ, čô dŏ pơ yŭ, čô lĕ čô huĭ pơsua čô, čô huĭ pơsua čô, hiư̆m pă hlơi či jing kơ ta, hlơi či ngă kơ ta. Ta anai tha lĕ mŭk kŏ luh, luh pih lĕ. Čô lĕ pô dih, pô dih lĕ kŏ, pô dih, pô dih lĕ kŏ. Samơ̆ pô dih pô kŏ anŭn hiư̆m pă. Ƀing lĕ pô dih mơ̆ ñu mia čô kŏ anŭn, mia čô hmâo tơ mia sa anŭn hiư̆m pă thâo jing. Mi ñu thâo hiăp tăm mơ̆. Tah Mi hiăp hiư̆m pă. Ta mia čô, čô pơčơ̆ čô pơia hiư̆m pă. Ông nội gà bà nội vịt tăm yơh. Kơpao nao nao eo kơ rơmô nao lĕ hnŏ, ƀu yơh. Sĭt thâo djơ̆, sĭt thâo tlah brơi. Yua anŭn ayŏng adơi ah, Jrai New Free, kơ grăp hrơi mông, thư kơ ană ƀôn sang ta brơi ta hrăm glĕ. Wơ̆t kâo hăng ih abih bang bruă. Mơi hiăp anai ƀu djơ̆ ƀuah hil kơ ƀăt kơ pô hlơi ôh. Yua kơ ană ƀôn sang ta ka ta ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Tui kơ mơ̆ ruai lu wơ̆t, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam arăng čăm ƀing ngă sat đuaĭ pơ čar Mi dih. Đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Thái Lan, đuaĭ truh pơ Mi dih. Mơ̆ng dŏ Việt Nam dih hiư̆m pă ñu mĭn. Dŏ Việt Nam ƀuh arăng ngă sat kâo lah. Hmâo pơ kâo Ơi Adai djru kâo, truh pơ Thái, ƀôdah truh Campuchia, anŭn kâo mơak kâo. Truh pơ Thái lĕ kơ̆t ñu mĭn dơ̆ng. Pơmĭn ƀuh UN, pin UN tŭ jum kâo anai nao pơ Mi. Kiăng arăng pia đuaĭ mơ̆ng tơnap tap anai, mơ̆ng Thái Lan anai lĕ, pia anai pơ Mi lĕ. Ñu kơ̆t ñu pơmĭn, ƀuh, kâo anai hmâo prăk kâo či glaĭ Việt Nam dơ̆ng. Ƀuh yơh. Tơpă anŭn yơh tơlơi pơmĭn. Ƀu thâo pơmĭn ôh arăng čăm ƀing ñu, ƀu wơr yơh anŭn arăng čăm ƀing ñu anŭn. Ƀiă mơnuih đôč. Yơh tơ̆. Lu ih bruă ñu ai ñu wai ta, ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai ta mă bruă anai truh sang Mi. Blơi dêh. Tơm anŭn anai ta. Anŭn ñu lĕ. Bruă arăng ƀing gơ̆ rơgơi kơnơ̆ng anăk lui wai gơ̆ ngă kơ dêh. Ta dŏ anih ta ană ƀôn sang, ta hmâo khua pô hlơi ôh. Tơlơi pơmĭn ñu anŭn yơh. Tŭ pơdjai kơ ñu pô, tŭ pơdjai ană ƀiă ñu, tŭ pơdjai ană plơi pla ñu pô. Ră anai ka hmâo khua ôh, abih bang bruă kiăng khua lĕ ta khŏm gum gôp kah. Kiăng bruă lĕ khŏm pơrơnŭm kah. Ta hmâo bruă ih. Anai hiư̆m pă. Rơmô nao lŏn eo, kơbao nao lŏn hnuă. Ung nui ba ga nui wĭt tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ñu tôm găp ta anai djă mă sa pŏk siam gru kăn tui djă lĕ mơ̆. Dăp hĭ yơh. Pơ anai ur krao hao, hao, hao anai tui mơ̆n yơh siam gru ta anŭn. Pơ sang jơnum ta tui mă ih črăp hla gru anŭn. Djơ̆ črông sai prăk tui mă ih gum djă hla gru anŭn. Pơ hiư̆m pă anai, anai trông ayŏng adơi ta tui djă hla gru ah. Anŭn yơh tơlơi bơni abih bang ih nao plon ƀôn sang hmâo mơnit mông mơi sơruă ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi mơnit anăp kơ ană ƀôn sang ta anai. Kiăng thâo kơjăp. Bơni abih bang.